Башкортостан кыды журналында Башкорт баласы конкурсы кызгандан кыза бара. Барха турасында интекле басманың баш мөхәррире, Башкортостандың атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат хезмәткәре Шәйхзада Бабич исемендәге яшьтәр премия лауреаты Гөлназ Котый менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Гөлназ Мират кызы. Хәерле иртә. Хәйле иртә, студияла күрүбезгә шатбыз. Һәм дә инде менә һуңгы осырда укучыларыбыз өчен өс конкурс оештырганһыз, шулай бит? Гомумән без конкурстарда һәр вакыт оештырабыз. Ул интернет киңлекләрендә лә бара. 7 март алдыннан гына без телдә юторлык тәмлекәс дигән конкурс оештыргайнык. Бында бик күп кешеләр катнашты һәм Нуриман районы Кызылъяр авылыннан Дания Халимова 2000-гә якын тавыш йыйып, беренче орын алды һәм безнең Башкортстан кызының логотипы төшкән Сәйнүк менән бүләкләнде. Әлеге вакытта ла безнең Telegram каналында бик күп укучыларыбызды ялып итәргә теләйбез һәм шулай ук ошо Башкортстан кызы логотипы төшкән Сәйнүк уйнатабыз. Бунда безнең каналга өстәлергә һәм дусларны сакырырга мөмкин. Шуга сакырып калам, бүгендән һез катнаша аласыз һәм шундай матур бүләккә ия була аласыз. Тәмлекәстәр бәйгеһендә еңүченең нинди рецепты булды икән? Нимә бешерде икән ул? Безнең төрле рецепттар бар. Шул катын-кызларга хас ниндәй бәлештәр, мин хәтта исләй дә алмайым, чөнки шул хәтлем матур рецепттар тәкъдим итәләр һәм бында безнең бик күп төрле сфераларда эшләгән хуҗабикәләр катнашты. Хәтта баш мөхәррир дә бар иде. Һәм уларның шул хәтлем сәмләнеп, шундай бәйгелә сәмләнеп, шул хәтлем теләп катнашулары минең исемдә калды инде һәм Сибай калаһыннан Гөлсинә Янъегетова. Әгәр дә яңлышмаһам инде. Тулкынланам. Бешереп карамадыгызмы шул рецепттар буенча беренеме? Катнашучыларның рецепты буенча үдегез. Күбенсә ул безгә билдәле рецепттар инде һәм һәр хуҗабикәнең үзенең рецепттары бар бит инде һәм елдар буена һыналган мине һәмак тәҗрибәле хуҗабикәләрнең әлбиттә бешереп карау теләге уяна һәм күбрәк бер-беребез менән бүлешәбез бит инде. Иң мөһиме ошо бер-беребез менән бүлешү, чөнки һәр кешенең слапта хатын-кызның бигрәк тә үзенең рецепты бар һәм мөгаен дә бу яшь килендәргә, яшь хатын-кызларга бер ишара булгандыр. Ул иҗади процесс бит инде. Һәр кем үзенчә рецептларны уйлап сыгара яки өстә үзеннән нимәләр бизәктәр өстә бит инде. Әле һез моны әйткәнегез бит инде башкорт баласы тураһында. Уны без уйлап сыгармаганбыз. Буаттар буена килгән матур шөгыльләрнең береһе бит инде һәм ул Өршәк буйларында киң таралган һәм Дим бизәктәре дигән матур балас клубы бар һәм безнең журналист Гөлшат Кунафина Әлшәй районына барып кайтты һәм безнең моны беренче ханда ошо Әлшәй бизәктәре матур уларның ошо традицияларда алып киткән. Бында улар грант откандар һәм республика халык иҗады үҙәге матур фестиваль үткәрә, булаттарды ялгап булаттырга дигән һәм ошо традицияларда алып киткән апайдар хакында язу һәм безнең журнал ул бөтә республиканың елъязмаһы дип кабул итәм һәм ул матбугатка инеп кала бит инде. Балаттарның ни хәтлем матур икәнен күрһәтергә теләйбез һәм ошо осталарның үҙләре ниндәй кеше балаттың артында һәр вакыт уның авторы тора бит инде һәм ошо кешеләр хакында матур, кызыклы итеп язырга теләгеннән килеп сыккан ошо конкурс инде ул. Һәм Гөлназ Мират кызы, һуңгы осырда гына һез укучыларыгыз өчен өс конкурс үткәргәнһез. Моңлы сәңгелдәк конкурсы ниндәй һөнәрләр бирде? Моңлы сәңгелдәкте без былтыр үткәргәйнек һәм шул хәтлем матур конкурс. Бәйгегә матур материалдар алдык инде. Мәсәлән, Денис Сәңгелдәге, Денис Бүләковтың яткан сәңгелдәге һәм һәр кем үзенең ошо сәңгелдәген, мөгаен һез дә сәңгелдәктә ятканһыгыздыр, әйбәт. Әллә исләмәйбез. Сәңгелдәк бит инде ул барыбер буаттарга ялгап торысы һәм бұл гаиләнән гаиләгә тапшырыла килгән һәм бөтә ул нәселдең ул тарихы шулай бит һәм ошо матур гына бер образ табылды һәм ошо образ аша һәр кем үзенең нәселе хакында яза, үзенең көчле тамырлары хакында яза. Ошоны без быел да дәвам итәргә булдык. Ел адагында матур итеп без хатын-кызларды йыйып котланык һәм уларга охшап калды инде шу байрам. Был байрамды без
Алла бирһә, ошо йыладагында ла оештырырга уйлайбыз инде. Һәм ошо бала осталарын сакырып, күз алдына килтерәһегезме, ни хәтле матур буласак бу байрам. Декабрь айында үткәргән байрамда шул хәтле матур булды, безнең укшаны бөтәһенә лә. Һәм еңүчеләребезне ошонда тәбрикләячәкбез, матур бүләктәр тапшырасакбыз, мактау кагыздары тапшырасакбыз һәм хатын-кызлар мондай сараларга барыбер дә теләп йөри һәм ул күңел күтәренкелеге бирә, ниндәйдер сәм бирә ярыштарда катнашу. Унда барып беләгер өсөн ниндәйдер дә булһа шарттарда үтәргә кирәктер. Әгәр ошо тәфсиратта балас турында һөйләшә башлабыз, чөнки старт алдык дип тамашачыларыбызга мәгълүмат җиткердек һәм уның шарттары турында һөйләп киттек әле. Нимә эшләргә кирәк? Балас тигергәме, фотога төшергәме, өләсәйдән барып алыргамы? Бу әлбәттә баласлар арасында үткәрелә. Үзе эшләгән баласты фотога төшереп ебәрергә тиеш һәм без аның менән бәйләнешкә инәбез һәм был балас хакында һәм кеше хакында язып сыгабыз инде. Шундайрак ябай гына уның шарттары, ул һәм интернет тамашасы фотолардан карап, лайктар куеп хайлаясак. Уныһы ла буласак һәм үҙебеҙ дә һайлаясакбыҙ инде. Оҫта икәне күренеп тора бит инде ниндәй һәм жюри төҙөлгән. Был декабрь айында тамамланасаҡ һәм еңеүселәр бүләкләнәсәк. Моңло сәңгелдәк конкурсына кемдәр катнаша ала? Моңло сәңгелдәк конкурсына хатта һеҙ ҙә катнаша алаһығыҙ. Кем сәңгелдәктә ятҡан, үҙенең сәңгелдәге хаҡында һөйләп һәм үҙенең нәҫеле, үҙенең ғаиләһе хаҡында һөйләп. Әлеге ваҡытта ғаилә йылы бара бит инде һәм ошо матур ғаиләләрҙе лә беҙ бер ыңғай ошо асыҡларға һәм улар хаҡында күберәк мәғлүмәт бирергә теләүҙән килеп сыҡҡан. Шулай, хөрмәтле дуҫтар, бар мәғлүмәт Башҡортостан газета журналының рәсми сайтында һәм төркөмөндә яҙған, инеп ҡарап сығығыҙ, ҡатнашығыҙ. Әйҙә журналға үсәйек, сөнки был журнал мин бала саҡтан беҙҙең өйҙә була торғайны һәм миңә һәр ваҡыт ошондағы ҡатын-ҡыҙҙар нисек һайлап алалар тигән һорау тыуа торғайны. Әлеге ваҡытта ошо ҡатын-ҡыҙҙар нисек һайлайһығыҙ, уларҙы ҡайҙан табаһығыҙ, үҙҙәре ебәрәме? Һөйләгеҙ әле ошо хаҡта. Әлбиттә, бының үҙенең һәр кемдең килеү юлы була. Беҙ менән Гөлсөм менән бик оҙаҡ һөйләштек. Ул бит инде башҡорт телен бөтә өлкәләргә, беҙҙең Башҡортостанда ғына түгел, башҡа өлкәләрҙә таратыусы һәм уны ойоштороусы, ошо мәктәптәрҙе, киске мәктәптәрҙе һәм бөтә курстарҙы ойоштороусы бик алдынғы ҡарашлы ханым бит инде. Һәм бына беҙҙең февраль һанында булды. Эльвира Дәүләтбәкова, Альбина Дәүләтбәкова, яңылыш ултырам. Һәм һәр кемдең үҙенең ул ваҡыты булалыр инде ул. Бына матур беҙҙең ҡыҙҙарҙы күрәтәләр. Әлбиттә, беҙҙең ул журнал дәүләттеке булһа ла, беҙ үҙебеҙ аҡсаны үҙебеҙ эшләргә тейешбеҙ һәм беҙҙең тышлыҡтар һатыла. Һәр бер ҡыҙҙарға әйтәм, мин һеҙ башҡорт матбуғатын үҫтереүгә өлөш индереүсе кешеләр һәм һеҙ ниндәйҙер үҙебеҙҙе рекламалау тип ҡабул итмәгеҙ, ошо башҡорт матбуғатын алға ебәреүсе һәм бер-берегеҙгә ярҙам итеп. Ярҙам итеүсе тип әйтәбеҙ. Сөнки беҙҙең эстә күрәһегеҙ берендәй ҙә рекламалар юҡ, ә ошо тышлыҡты һатып беҙ аҡса эшләйбеҙ, уныһы йәшерен батырын түгел. Һәм барыбер ҙә ошо һылыуҙар беҙҙең журналдың үҫешенә, матбуғаттың үҫешенә өлөш индереүсе ханымдар тип ҡабул итергә кәрәк. Уларға рәхмәт һәм йыл аҙағында беҙ уларға рәхмәттәребеҙҙе әйтәбеҙ һәм улар менән һәр ваҡыт бәйләнештә йәшәйбеҙ. Шундай шулай итеп ойошторолған эш. Шуның арҡаһында беҙ ниндәйҙер теге май рекламаламайбыҙ, ниндәйҙер косметология нәмәләрен рекламалайбыҙ. Уның эсендә матур итеп икмәткеле очерктар баҫтыра алабыҙ. Бына шундай мөмкинлектәр асыла. Журналдың уҡыусылар һаны кәмемәһен өсөн һеҙ конкурстарҙан тыш тағы нимә эшләйһегеҙ һәм ниндәй авторҙар менән тығыҙ эшләйһегеҙ? Бында моғайын да беҙ уҡыусыларыбыҙ менән тығыҙ бәйләнештә йәшәү беҙгә ошо тиражды һаҡлап килеүгә ярҙам итәлер. Беҙ һәр ваҡыт юлда, ҡайҙа кем саҡыра, бер ҡасан да беҙ башта артмайбыҙ, һәр ваҡыт киләбеҙ һәм осрашырға тырышабыҙ, ошо ваҡиғаларҙың уртаһында ҡайнарға тырышабыҙ. Һәм беҙҙең геройҙарыбыҙ да ул әлеге заман кешеләре, заман ҡаһармандары тип әйтмәксемен. Әлеге икенсе һанда шулай уҡ әйләнеп ҡайтам. Бында беҙ
улдарын ошо махсус операцияга ебәреп, уларды көткән, сабыр көткән әсәйдәр хакында, һәм шулай ук уларның хатындары хакында. Был туранан-тура әйтелмәһә лә бар ул хакта, ул кызыл еп менән үтә. Барыбер дә замандан безнең журнал ул артта кала алмай, хатта әдрәк алдарак та барырга тырышырга тиеш бит инде ул матбугат сарайлары. Һәм без башкорт катындары укынык, укыйбыз һәм укыясакбыз. Рәхмәт бүген килгәнегез өчен. Хөрмәтле достар, катнашыгыз конкурсларда, бүләкләр отыгыз, бар мәгълүмат Башкортстан кызының рәсми журналының рәсми төркемендә һәм сайтында. Безнең эфирбез дәвам итә. Беренче минуттан студиялә һеҙҙе коллегалар сәламлар.